Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Onvela panpafitatillahi tahlul haya. Timiyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba kumaso onse amina kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Timpempe Mulungu subhanahu wa ta'ala likafika siku la kiyama akati kumanitse naye okondido watu mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tilimbuku limeneli la ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya maleso okuzana ndi mwezi wa Ramadhani maleso nameneo akupita ku umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akupita ku anthu aja amene adanena kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuti palibe wina opembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha ndipo Muhammad Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalale naye ndi mtumiki wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Buku limene lidalembedwa ndi al-allama Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo ndipo tili pa page number 7. Naam. Pa page number 7 iwo akufotokoza kuti wasaumu ndipo tikamakamba zokhuzana ndi saumu tikuti mwezi wa Ramadhani umenewu Allah wakakamiza kuti anthu asale kudya. Ndiye mnyumbamo pasapezeke wina wake amene azibweresa ma excuse. Mwauze kuti no kupereka ma excuse mwapereka mokwanira pano patibwerere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mwina nkutheka kuti Ramadhani imeneyi ayikhala Ramadhani yomaliza imene ibwerayo sitizaipeza imene ibwerayo tikhala tili mmanda. Mwina nkutheka kuti Ramadhani imeneyi ikhala yomaliza Ramadhani inayo tizakhala odwala sitingakwanitse kusala kudya. Ndiye ofunika kugwirisira ntchito mwayi umene Mulungu subhanahu wa ta'ala angatipatse. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala atipase miyoyo yaitali atipase ntchito zabwino inshallah atipange kukhala anthu ogwirizana atidalitse pa dziko lapansi mmanda mpaka na tsiku la kiyama. Naam. Akuti swaumu imene tikufuna kufotokoza imene izichitika mwezi umene ukubwerawo mimma ta'abbada Allahu ta'ala bihi al-umam as-sabiqa. Yana anthu amene adalipo ife tisadabwere Mulungu subhanahu wa ta'ala nawonso adawauza kuti no muzisala kudya. Kena kwazatiphunzitsa kuti kusala kudyako cholinga chake kwenikweni ndi chiyani. Chifukwa mwina anthu ambiri amafunsa kuti no mukumasala kudya mukumasiya kumwa mukumasiya kudya zimene zopindula ke ndi chani kwenikweni mukumasiya akazi anu sawandikira mwezi umene wa Ramadhani mmapindulamo chani mmenemo. Sitikufuna kuti mpaka ndatifufuze kuti pindula tu nchiyani choyamba la yankhulo yamba likhale lotero kuti cholinga chathu sikufufuza kuti mmenemo cholinga chake cheni nchiyani no ndi ibada ndi lamulo la Mulungu subhanahu wa ta'ala basi tukukwanilisa lamulo la Mulungu subhanahu wa ta'ala. Zolinga zimene Mulungu subhanahu wa ta'ala adayikira saumu Allah watifotokozera kuti la'allakum tattaqun tikufuna kuti muzimopa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mmawa mukakawa na ena yake akukupemphani kuti ndili ndi ludzu ndimafuna mundigere madzi inu muzakhala kuti mukudziwa kupweteka kwa ludzu munala wapo ludzu inuyo zizakhala zophweka kutenga madzi kuwapasa amenazo chifukwa mukuziziwa zimene akukumana nazo pamene akunena kuti no tilibe madzi. Zizakhala zophweka inuyo kusonkha ndalama ndikupita kukakumba mjiko kudera ilo kumene kulibe mjiko anthu akuvutika nkhani ya madzi kukawapasa madzi chifukwa mukudziwa kupweteka kwa ludzu inuyo. Zizakhala zophweka inuyo kutenga ndalama zanu ndikumakonza mipope kuti anthu azimwa madzi kuwapasa anthu madzi abwino. Zizakhala zophweka chifukwa mukudziwa kupweteka kwa ludzu Allah wakupasani mwezi wa Ramadhani kukhala class muphunzire mmenemo. Nanga kusiya chakudya kumene mukumasiya kuchifukwa chiyani no mumve kupweteka kwa njala muilawe njala mmawa mukamva kuti kwakuti kwagwa njala anthu akuvutika kusowa chakudya ngati mmene linezi kuchitikira mu dera limeneli dera la Palombe limene tikupempha Mulungu subhanahu wa ta'ala inshallah Allah subhanahu wa ta'ala amvere chisoni onse amene akuvutika pa nthawi imene imenyengo yovuta komanso Mulungu subhanahu wa ta'ala ayike chisoni m'mitima ya anthu amene ndikuthekera kuthandiza anthu amenewo. Ndi ntchito yathu ife tisayembekezere kunena kuti nokubwera anthu ena ake mwina kuchokera kaya ku Britain kaya kuti azizathandiza no ndi ntchito yathu ifeyo. Ngati mwini matumba achimanga 10 mukudzindikira kuti pompano utikhala tikukolola tengani matumba anu 5 apase na anthu amene akuvutika. Musale ndi matumba amene angakufikizeni mpaka na muzakolole basi. Zimene mungaperekere wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah kutifotokozera momveka bwino kuti chili chonse chimene mungapereke chili chonse chimene mungasogoze kusakasaka chisangalalo cha Allah mukudziwa kuti lero lino ku Palombe anthu akusowa pogona ana ang'ono akusowa pogona
ana ang'ono akusowa chakudya, ana akusowa zovala, makolo akusowa kuti apanga bwanji ndi ana. Usana ndi usiku anthu kulira kuyang'ana kwa Allah kuti Allah ndinu nokha amene mungatithandize. Iniyo mulipo iniyo mulipo. Allah subhanahu wa ta'ala zonsezi wapanga kukhala mayeso kuti aone kuti mu mtima mwanumo mugwedera, mtima wanuwo usuntha, mtima wanuwo yani utembenuka, mtima wanuwo ukhuzika pa zimenezi ndi mayeso. Wajige muganga na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muziona kukongola kwa Islam. Chiphunzitso cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngati mukufuna umoyo ukhale bwino. Niyo ngati mukufuna kunena kuti no mu community mukhale mtendere, tabwerera nikuziphunzitso za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takafunseni kuti umoyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amakhala bwanji. Muhammad sallallahu alaihi wasallam adaphunzitsa zotani. Kulibe chiphunzitso cha bwino, kulibe chiphunzitso chokwanira, kulibe chiphunzitso chowala, kulibe chiphunzitso chimene kati mwake muli chisoni kwa zolengedwa za Allah kuposa chiphunzitso cha Mtume Muhammad sallallahu mahadithi yake Mtume sallam, hadithi al-Quds anafotokoza kuti siku la kiyama likafika Allah zikafusa kuti iwe ino Umari machisanzo kapena ino abanda ndi Islam, abanda ndi Islam. Siku lakuti ine ndidadwala bwanji simuda ndiendere, ndi abanda zikaina kuti ya Rabb inu mudu wala bwanji kumachita kuti inu ndiye Mulungu wathu amene timati tikadwala mmatichiza. Ndi Allah akamuza kuti no, wakuti adadwala utenga udakopedza ukadakhala kuti iwe amene udapita kukandiendera chisoni changa, tendere wanga, madaliso anga, zabwino zanga ukadazipeza tsiku limene lija, so udapange zimenezo chifukwa chani. Mukuona siku la kiyama amene anthu azikaluzira. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala atipange kukhala anthu ozindikira cholinga cha umoyo wa siku la pansi. Siku lakuti ndidagwidwa ndi njala chifukwa chani suda ndi Jesi ino apiri, iwe Muhammad, iwe Elias, chifukwa chani suda ndi Jesi. Ya Rabb Allah ino simmaja, ino ndiye mwini kupeleka mariziki, ino ndiye mwini kujesa. Naam, ndikutanthauza kuti siku lakuti udamva kuti kwa njala, anthu akufa ndi njala, anthu akusowa chakudya, anthu akusowa pogona, anthu akusowa zovala, anthu akusowa pofunda, anthu akusowa pogwira. Iweyo kutekera unali napo chifukwa cha mfuna kathandiza. Kodi wewe sukudziwa kuti siku limeje ukadatenga nkukawathandiza anthu amene aja. Lero lino chisangalalo changa ukadachipeza, tendere wanga ukadaupeza, chisoni changa ukadachipeza, zabwino zanga ukadazipeza, thandizo langa ukadalipeza. Siku la kiyama anthu kukakhala kukukuta mano. Siku la kiyama anthu kukakhala kukukuta mano. Siku la kiyama anthu kukakhala kulira kusalekeza. Ndiye mwezi umene ndi mwezi unati Muislamu atenge gawo ndithu achirimike kumpangira Mulungu subhanahu wa ta'ala zabwinozo kuwapangira aneba, kupangira familia yanu, kupangira ananu, kupangira azimai yanu, azibambo wanu, azigogo wanu, kupangira anthu okalamba, kupangira anthu osowa. Inshallah zwezo mukapanga Mulungu subhanahu wa ta'ala azadalitsa. Madaliso muzayamba kuwaona pa siku la pasibano mmanda mpaka na siku la kiyama. Ndiye kuti wasawmu mbuku limeneli la الدروس الرمضانية للأمة المحمدية أيوة دفتو كسكوتي ndipo swaumu mimma ta'abbada Allah ta'ala bihi al-umam as-sabiqa, yani ma generation anthu amene dalipo mibado imene idabwera kuyambira nthawi ya Adam alayhi salam, Idris alayhi salam, Nuh alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, yani mibado imene idaliko Mulungu subhanahu wa ta'ala anthu amene aja ada wakakamiza nso kuti naonso azisala kuja kuti aphunzire mmenemo. Akuti kama ashara al-Qur'anu ila dhalika, ngati mmene Qur'ani yafotokozera zimene zozo. Ndiye muziauza anebawo kuti osamangu fulumira kutukana mwina kapena kumanyoza kapena kupepusa Islamu, muyambe mwafufuza, muyambe mwamvera, muyambe mwafunsa, muyambe mwawerenga, mukawerenga ndiye muzike mmutumo kuganizira kuti kodi uthenga umene ndikupatsidwawo ndi uthenga umene ukulimbikisa umuntu, ndi uthenga umene mkati mwake muli zabwino, kenako ndikumaweruza. Kusangoweruza foti wina wake mamumva kutukana Islamu ndiye kungomujoyina basi. Zimenezo zinali kale pamene anthu sankaganiza. Lero lino nditsikuona kuti munthu akhale pansi aganize bwino. Zimene ndikuuzidwazi ndizoona kapena zonama, zimene ndikuuzidwazi mkati mwake muli umuntu kapena mulibe umuntu, zimene ndikuuzidwazi ndizabwino kapena zoyipa, nzeruza ko zigwiritse ntchito bwino. Mwezi umene ndi mwezi wina kuti munthu achirimike kugwira ntchito yabwino kwambiri. Ndiye kuti no maumma amene amene adalipo kamibado imene idalipo Mulungu adayika kambizanso kuti izisala kudya, alawe njala, alawe ludzu kuti azithandiza anthu osowa.
kutandiza oso wakumakala kopwega chifukwa ntaimene umakala kuti ukudziwa zimene anthu aja kukumana nazo. Qala al-imam imam al-mujahid adafotokoza alayhi rahmatullah kunena kuti kataba Allahu azza wa jalla, Allah adakakamiza sawma shahri ramadhana ala kulli ummati, kumasala kuja anthu mwezi umene wa Ramadhani ukafika mibado yonse imene yadusa ichi, anthu a Musa alayhi salam, anthu a Yesu, anthu a Loti, anthu a Abraham, anthu a Idris, anthu a Adam alayhi salatu wassalam, anthu a Shith alayhi salatu wassalam, anthu onse mibado yonse imene yadusa ichi Allah adawakakamiza kuti naonso azisala kuja mwezi wa Ramadhani ukafika. Akuti zimenezo rawahu al-Imam al-Qurtubi fi tafsirihi. Mena ngafune kuona ife tukufuna hadithi ife tumafuna kuti mpaka natione kumene zikuchokera iyayi zimezo zimene tukufuna anthu aziwelenga kumene zimezo ndizofunika mu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chifukwa anthu aziwa kufunikira kwa maphunziro chifukwa cha Islam welenga nkofunikira hadithi imene mukafuna kuti mukawelenge mu tafsir al-Qurtubi volume number 2 pa page 274. Tukuyankhula choncho pa mafitati llahi tahlul haya, ngati muli ndi funso ndemanga afikire ni maadimini athu mafunso anu azayankhidwa komanso ndemanga zanu zizagwirisidwa ntchito. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.